Shalom. Horas madihita salhuna. Hami sian peralado HKBP Sentosa Samarinda Pasahaton. Selamat datang dohot selamat beribadah tu sude ruas nihuria naromat dohoti parminggota sadarion. Terlebih tu ruas nihuria naudope perjolo sahali madohoti permingguo di gerejaon. Rak mahita majagahon hatumanon ni perminggota. Tabangoti ma persaurata dohot tuan debata di bagasa dame dohot las niroha. Marede mahita.
ite-ite goar ni debata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni to di perbadian na tumapalangit dohot tanoon. Amen. Nama molus do anggo pertibion rap dohot na pinangido ni rohana. Alay na mian ro di sa leleng ni leleng na do na mangulahon lomo ni rohani debata. Haleluya. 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 Martangyang mahita. Ale Tuhan debata pargogo na suatu dosan na badia doho pardosa do yang gohami alai dio dingi hodo akka namarhaposan jala nama porus tuho alani roham tuho mangasahon asin roham sayunang tulak kami sia jolom akup ni leho di hami rohana girgir tu mangihon hatam asa huboto hami mangulahon lomo ni roham. Ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Mari demahita. Tatangihon ma patik ni debata ima patik perjolo sahatu patik paupaton. Patik perjolo ahu do jaho badebatam ninda debatata dang jadi marakup ahu bahenonmu debatam. Patik paduahon dang jadi ganonmu jala dang jadi sumanonmu manangahan na di banua gijang dohot na di banua tungaon. Rodi na di bagasan aek na di toru ni tano. Yang go tunggabe si sobaon manang sioloan. Patik patuluhon. Dang jadi dohonon guarni debata yang go soture dalanna. Aiho na umna do sogot akka na marsineang di guarna. Patik paupaton.
Ingot hamu mapapadiahon ari minggui, dinonomari maulahamu nasa siulaunmu, alayanggo ari papituhoni, ari pararian ni Jahoba de batamdoi, dang jadi ho mangula anggo dinasadari, manang anakmu pe, manang borum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru, ro dipinahanmu, ro diisi ni hutani halak pe namangebati hutam. Adi naonomari do di toppade bata langit dohot tano dohot laut dohot nasa isina. Dungi maradian do ibana di hari papituhoni. Di bahani do bahen na di pasu-pasu de bata Jahoba ari paradianan nai jala di perbadiai. Ido sahatna atong rak mangido gogo mahita tu Tuhan de bata. Ale Tuhan de bata sai pargogoi mahami mangulahon nahubar tu patimi. Amin. Tahu bagaimana kursian punguanama.
Maret de Mahita. Tato poti madosata martangyang mahita. Ale Tuhan debata pargogona suatu dosan jala amanami. Hujo hami doguarmu nabadiai. Alana targogot hami marningot dosa nami. Saya marasi roha maho midahami on. O Tuhan Yesus Kristus anak ni debata nagawe jolma alani hami. Namate jalan hehe sian namate. Nama naik tu banua gijang doho mangodihok kami. Asi maroham dihami. Saya patotong ma dihami roha hamulateon tuho. O to diperbadia pangapul dinamarsak roha. Pamalum masaluhut na bernit binahen ni dosa nami. Roma ho mangingani hami. Asa marlas ni roha kami mangulahon lomo ni roham. Odo perhitian ni nasa asin ni roha. Saya unak tulak kami. Saya tangihon mahami ho ale debata ama anak dohoto di perbadia. Amin. Baga-baga ni debata taringot tuha cesan ni dosa. Ro mahamu tuahu asa mangolu to dimuna ninna Tuhan Jehovah. Tung surarara dosa muna songon abit bunga dadap. Botar do bahenokku songon itak. Nang perara songon abit hasuba. Gabe songon hapas do muse. Hasang hapon madi debata na digijang. Amen. Tabegi makur sian kur letare bontang.
Marede mahita. Tatangihon mahatani debata turpuk epistel di minggu pasapuluh hondung Trinitatisun. Tersurat di sada Tesalonik 5, mamukka sian ayat 12 sah rodi 24. Tajahama marsikat soring. Huelek-elek kami mahamu aliak kadongan, tadahamu ma akan namak kalau jauh kamu, akan manguluh kamu marhite-hite Tuhani, roh diaka paingotok kamu. Alai huapoi hami mahamu alea kadongan, saya paingot hamu ma akka nasomaradat, apuli hamu ma akka siotik roha, aju hamu ma akka nagale, labas marhamu nadopak salhutna. Hamu toto nang sama hamu nang tu saluhut halak. Totong mahamu marlas ni roha. Unang masadi hamu martangiang. Madok mauliate mahamu siala saluhutna. Ai ido di pangido debata siak kamu marhite-hite Kristus Yesus. Hamu todii. Unang liaro hamuna di panulirangon. Takasi hamu saluhna nadinggan ima tiup hamu. Pasi di kamu ma nasa narumang ni naroa. Parbadiai di bata pardami ima hamu gabi sundeggan jala diramoti pematon di mana. Nang roha nang dagi asaias soha surahan di haroro ni Tuhan
Haposa doi bana nama johamu sai pasauton na doi. Ido sahatna martua doaka na tumangihon hata di debata jalan o peopsa. Amen. Tabigi makor sian ina kamis.
Tabegema korsian letare bontang.
Mare de mahita. Anak diribata Jehovah nasasadai, ima tubun si Maria, naga begabe asiato di porbadia, andora suhabuan. Iro tuhata natu mau na bernit, di pangumuman ni silatus, namate terpajal dua ibana di hau pinarsilang, natuat tu banua toru dundi tanum, namulak mangolu di hari patoluhon, nama naik tu surgo, lau hudul di siamun di debata Jehovah, amanai pargugo nak sudusani, di simai bana pai mamulak sogo tu tanaon, manguhumi halak na mangulu do namate. Au porsea di todi perbadia, jala adong sadahuria nabadia, huria atau pani halak Kristen akan nabadia, do dihasisani dosa, do diatai namandok, mulak mangulu so dan ni halak nang mate, do dianguluan nasura suda. Amin. Tabegema titing dihita sadarion. Shalom. Oras madihita manginang, asa tabigi maju, titing di huriata, naneng si pamasota di bagasan sa mingguon, na perjulo, pertangyangan sektor, di hari Selasa tanggal 26 Agustus 2025, di Patupa pertangyangan sektor di sektor Tolu di bagas ni keluarga, amang ARB Sianipar, inang buru si majutak, di sektor Pitu di bagas ni keluarga, amang S Pajaitan, inang buru si Topul, di sektor Walu di bagas ni keluarga, amang IR si Morakir, inang buru Huta Barat. Dohot di hari Rabu tanggal 27 Agustus 2025, pertanyaan sektor di sektor Sada, di bagas ni keluarga amang si Tuaha Silitonga, inang boru si Majutak, di sektor opat di bagas ni keluarga amang D si Mamora, inang boru Gultom, doho di sektor onom di bagas ni keluarga amang A Manulang, inang boru Napitupulu. Alamat Boy Mataida di titing di Huriata. Napaduahon, kobar tu data na masuk tu Huriata, torop ni ruas na marulang tahun di bagasan mingguon godang na 35 halak. Hatani dibata imana tersurat di Pesalmen 80 ayat 2 sahatu ayat 3. Saya dehonokuma aka asin rohani Jehovah saling lelengna. Saya pabotohon ni pamangakuma hasitonganna marsudut-sudut. Aini kudo salam menjadi hotdo asin rohai saling lelengna. Marujahan di akka banua gijang do hasitongan mi. Tusude ruas ni huriatan na marulang tahun upasa tamima selamat ulang tahun panjang umur debatama nama dongani uhut nama masu-masu. Napatuluhon sakramen baptisan kudus kuartal kedua. Di hari Minggu tanggal 21 Agustus 2025 pukul 10 wita di permingguan harian
di Patupado Sakramen Baptisan Kudus kuartal kedua. Pinabutuhon ma tuganup na toras na naing mabuan ya nakon na terdidi asa Roma marguru terdidi di hari Kamis tanggal 20 Agustus 2025 pukul 10.04 wita. Mabuan surat keterangan nikah sian gereja tu anak pertama dohot na sian luar kota na seruas ni Hurianta dibuang ma surat pengantar sian gereja asal. Naupapaton kunjungan kor letare HKBP Bontang Resort Bontang. Sadarion rapmar minggu dohita dohot punguan kor letare HKBP Bontang Resort Bontang. Dung sidung permingguanon di Patupado acara ramah tamah. Pinangidohon ma tu perhalalo dohot punguan Kamis asa madohoti acara ramah tamah. Napalimahon persembahan amplop pendukung program resort. Sadarion Tapatupado pelion amplop pendukung program resort. Pinangidohon ma partisipasi ni sian hita ganup. Napaunopon tona rapot padita HKBP Distrik 27 Borneo. Dung sidung titingon tabigema tona rapot padita HKBP Distrik 27 Borneo. Napapituhon subangan jemaat di Jalo Huriatado subangan jemaat sian guru-guru sekolah minggu ima sada unit speaker untuk kelas besar. Mulai tema di pasahatu guru-guru sekolah minggu saya tu hatama nama bayi paso-paso tujuan yarion. Napawaluhon bunga altar, naparadehon bunga altar sadarion sian NN. Nisosohon ma tu hita ruas molotung adong haradion laho patupa bunga altar tu minggu naro di pabotohon ma tu situa sektor nabi. Napasiyahon pendaftaran kasistasi CD tahun ajaran 2025-2026. Telah dibuka pendaftaran kasistasi CD HKBP Sentosa tahun ajaran 2025-2026 bagi orang tua yang ingin mendaftarkan anaknya untuk mengikuti pembelajaran CD dapat mengambil formulir pendaftaran di konsistori dengan melampirkan fotokopi akte baptis. Dapat 10 laporan keuangan Minggu 24 Agustus 2025. Penerimaan huria 45% ditambah non sentralisasi. Godangna 16.750.450 rupiah. Pusat 12.691.550 rupiah. Pembangunan 5.150.000 rupiah. Kategorial 0 rupiah. Pengeluaran huria 20.145.000 rupiah. Pusat 12.691.550 rupiah. Pembangunan 2.200.000 rupiah. Kategorial 0 rupiah. Saldo kas huria per 21 Agustus 2025 godangna 354.110.050 rupiah. Saldo kas pusat 0 rupiah. Saldo kas pembangunan 40.722.772 rupiah. Saldo kas kategorial 51.808.000 rupiah. Total keseluruhan kas godangna 450.440.820 rupiah. Napa 10 sadahun pelihat tahu do iuran pembangunan, almanak, jadwal organis, prokantor, multimedia, do titing parhepengon secara lengkap, boy ma tajaha di titing, naung di share di hita ganup mersada-sada. Tona Rapo Padita, HKBP Distrik 27 Borneo. Madapoton na pinarsangapan ruas dohot perhalado HKBP Distrik 27 Borneo di inganan Nabi. Asinirohama dihamu nasian Tuhata Yesus Kristus. Na di hari Kamis sahat 7 Jumat 21 sahat 22 Agustus 2025 di Patupa Huriatado Rapot Padita HKBP Distrik 27 Borneo na maringanan di Hotel Mega Lestari Balikpapan
na sinodangan ni tema tinupa ni baru manang ciptaan baru sian 2 Korintus 5 ayat 17. Mardalado doho dinggan rapoti na didohotan 30 halak padita na adong di distrik 27 Borneo. Udang do na nihataan di tonga-tongan ni rapoti hobar tu perdalanan ni partikian dohot isu-isu teologi na masa di partikianon. Di sakapi rapotido asa takasma mardalan aka haputusan naung tinotopon ni rapot padita hatopan tahun 2020 ima keseragaman pelayanan. Marhite rapot padita distrikon adong do piga-piga haputusan naung ditotopon ni rapoti ima na parjolo songon dalan majamoton lingkungan hobar tu konfesi HKBP ulima ganupuria patupa penanaman pohon di lingkungan gereja. Napaduahon satulop do perapot asam mamaki kecerdasan buatan manang AI so maralo tu hatani di bata dohot haporsiaon. Napatuluhon patupahon keseragaman pakubasion di tonga-tonga ni Huria hobar tu haputusan ni rapot padita hatopan di tahun 2020 na salpu ima sada sude nasa ulaun Huria na marhadomuan tu tangiang pilihan na dipatupa di pertangyangan partupolon pamasu-masuon nang ulaw na asing di paujung ma holan di bagasan tangiang ali amanami. Napaduahon holan di permingguan gudang ma di patupa tangiang pilihan ala di minggu hatopanido pangaripunan ni tangiang pilihan na di patupa di tonga-tonga ni Huria. Napatuluhon asa dibain ma agenda manang liturgi na marhadomuan tu ulaw na masa di tonga-tonga ni ruas ni Huria isyarana acara mengokal holi mamasuki bagas ibadah syukur manang pertangyangan madok mauliate. Napaupaton asa ditinjau ulang pamareta izin perusahaan yang merusak lingkungan. Napalimahon mangalehon masukan tu pamareta asa unang dipersulit pajongjong gereja di wilayahnya. Napaunopon satulop do perapot manulak uhuman mate ala di halamuhon di batado hamumulak ni parjahat tumadikod dalana asa mangulu ibana. Napapituhon asa sude ruas ni Huria na adong di distrik 27 marsada ni roha di tonga-tonga ni Huria majamoton poda na maralo tu Huria HKBP. Jala sude Huria na adong di distrik 27 Borneo naing masa urdot pay baru diri di bagasan holong nasihat Tuhani unang masa perbulat-bulatan jala udukma mangulahon Huriay. Napawaluhon marhite rapot padita HKBP distrik 27 Borneo satulop ma asa marhite pimpinan HKBP lahu meninjau ulang hajong-jongan ni TPL na makorhon dampak lingkungan ng mara di wilayah Tapanuli. Songonima pinasahat tona ni rapot padita HKBP distrik 27 Borneo di bagasan tangiang dohot pos ni Roha say di paso-paso di Batama sudi pertohonan na makubasi di Ganuk Furiana bahin sangap di Debata. Tabi mardonga tangiang preses HKBP distrik 27 Borneo padita Samuel TH Abarita STH. Songonima songon titing di Huriata di bagasan Sadarion di paso-paso tuhatama Huriana. Tabegema korsian sola gracia.
Marede mahita huhut papungu pelean sada A dohot sada B. Dame nidibata na sumurung sian saluhut na roha. Imana mangaramuti ate-ate dohot pikiram muna. Di bagasan Kristus Jesus Tuhatay. Amen. Horas madihita saluhut na manginang.
Hurian itu hatta na hinaholongan ni debata di minggu pasapuluhon dung Trinitatis sadarion hatani debata nagabe turpuk jamita si buanota diudut ni pardalanan ni ngolutta ima natar surat di pesalmen bidu 100 tolu mamuka sian ayat 15 sahat rodi ayat 10 walu hujahama tuhita rab mahamu manangi hocca songon duhut do ari-ari ni jolma nagali marbunga ibana songon bunga di ladang ai di bolus alugu ibana jadi dang disibe jaladang tartadabe inganan nai alai anggo asini rohani jahuba sian saliling-lilingna doro di saliling-lilingna di akan nama kabiari ibana jala hati goranna marnini marnono di akan nama ngaradoti padan nabi nahennai dohot patupahon akka patik nai ima sahatna mola adong hita nahudul amatta dohot inatta holan akka inatta dohot inatta molo naposo keluarga naposo do pehamu masih berengan majohita tu siamu dok siap berakta masih berengan majohita akka amanginang molo na matua rap matua hita dokok kamu matu do ngamunai ngamatua hape hita molo hamu akan naposoi masih berengan majo hamu matua do musehita sotung taripu manoktong diritaun sadar atau tidak sadar ternyata dosdo songon duhut-duhut nang bunga-bunga parngulot taun saya taripu do hurang gajak kita namar dalanon saya taripu do pe holan 10 kilometer natadalani di ngolut taun ternyata tanpa tasadari nungabot be arita songoni do panatapan ni par pesalmen di Turpuhon Turpuhon ima panatapan ni diri par pesalmen isa diri mamereng tu dirina dia melihat dirinya dari saat dia masa muda sampai dia menjadi seorang raja yang berkuasa yang berpengaruh sahat rodi partikianna ditatap ibana ma dibereng ibana ma dirina dihilala ibana ma songon duhut-duhut do ari ni jolma hamudongan na hinaholongan di bagasan Tuhata Yesus Kristus anggo ditiki posodo hita sudedo gok di bagasan pikirat tahun ahana laho si patu pauta bahkan di hajol mauta tanpa tasadari dung matua pehita say nenggudang do pesi ulah honotta di tonga ni ngulut taon alanido turpuk jami taon paingoton hita di pardalanan ni ngulut taon ingot ma songon duhut do ari ni ngulutta di hatuaon ni si Daud
kecewa do ibana napa dimun pagodang-godang iana konna. Sian namenek di pagodang-godang aka iana konna. Alai di hatuaonna iana konna manudda. Boy doi tahilala songon natoras sita. Tapasik kalahod da danahi sarjana. Tabahen na denggan mulai sian na med satu nama godang. HP dang jupang na jinalahan. Dang dapot na niluluan. Dang hobbar songon na taangan-angan. Sebagai natoras di tonga-tonga ni ngulut taon. HP di hatuaot ta songon natoras. Manudda mamuse danahi. Hacit. Gabe olo ma inai madok. Tuhan. Buasa ma ikoloasom muau manubuhon anak koki. Karena kekecewaan yang besar. Songonido nang si Daud. Tuyana konna si Absalom. Holan ala nang marhuraja yana konnai neng mabuat perbagiananna. Gabe memberontak maibana tu si Daud. Marporang ia nakon tunatoras. Holan manggulut hasangapon dohot harajaon ni natorasna. Nang pe di ujungna. Mate do si Absalom. Anak ni si Daud maralohon parangan ni Raja Daud isadiri. Harajaon ni amana pamatehon si Absalom geleng nasadiri. Ala ni pemberontakan di tonga-tonga ni keluarga. Ala di patudu hod debatado hamu akadamang dohot dainang. Parbue ni pangalahon ni hajol maun ni si Daud. Mulai sian nabajari bana sahatu nagabe raja ibana ala takasdo. Ditadda debata si Daud sian haposo onna. Ahama ulaning hasurungan ni si Daud di jolo ni debata. Parjolo mangulu do si Daud di bagasan Rohanabulus. Di bagasan Rohanabulus do ibana mangoloi parsuruan ni debata. Di bagasan bulus ni roha do ibana mangulahon nanidok ni debata saliling nguluna. Napaduahon takasdo haporsiaon ni si Daud maradopon debata. Napatuluhon dakia si Daud majua manangaha pedido debata tu ibana uduk do ibana tu parsuruon ni debata. Alanido ubahen hicu ni pasu-pasu najinalo ni si Daud. Tolu hal paopat holong rohana tudonganna. Ima nagabe modal hadirion ni si Daud ubahen holong rohani debata tu ibana. Nang pehamu akadamang dohot dainang sadeng gandeng ganni pajakonon ni si Daud sian debata. Jol managali do ibana. Natoktong halak namardusa do ibana. Natoktong dang lias ibana sian pangalahona hurang diadupan ni debata. Alai hasurungan natakas sian si Dauti diboto do jala di parhatopot do dirina mangido hasisani dosa tu adupan ni debata. Dia tidak pernah menghindar dari Tuhan sekalipun dia telah melakukan kesalahan.
Dia tidak lari dari Tuhan sekalipun dia telah sadar banyak dosa yang dia lakukan. Tetapi dia datang kepada Tuhan dan memohon ampun. Tabereng ma ditiki na dibuat ibana si Betsaiba. Marmihim-mihim do si malolong na ala uli ala bagak. Mapakarhod dosa di ibana. Tubuh yana konna alay lasmate alay disadari si Daud do. Naung mangalaosi ibana sian lomoniroha ni dibata. Saminggu dang mangan dang minum. Saminggu martuktuk kisang ibana dihukup bohina doho sarungna manol soli tu adupan ni dibata martangiang ibana Tuhan marpamuati maroham pardusa duau di adupanmu. Napaduahon hamua kadamang dohot dainang di bagasan Tuhan ta Yesus Kristus. Sabohabo-habe sangapta, sabohabo-habe moratta, sabohabo-habe bogusta, sabohabo-habe na adong dihita. Hata ni dibata paingoton, ay dibolus alugo do ibana, jala dang disibe. Molo tabereng marmutik bunga-bunga. Ketika bunga akan mekar, maka akan ada pucuk sari yang terlebih dahulu tumbuh di atas bunga tersebut. Pucuk sari itulah yang akan menjadi bunga, yang akan menjadi buah. Apakah dia berhasil atau tidak? Molotogudo ibana, gabe marparbue ma. Alai molo diulus alugo do ibana, mago ma ibana. Gabe huingot ma tongon ditiki padita au dihutani inata. Ala godang dosi disi batang ni tarutung durian molo di bahasa Indonesia, molo di hamian di hutan inata dang didok durian tarutung inna do. Jadi sotung diripu par tarutung na disilidung lau. Nang pe adong tarutung dope pohon hidup di Polresi satu sadarion durian naung matua di tarutung. Molo marbunga amang di hutani inata durian tarutungi sudi bulung-bulungi dak tarida. Holan mutikna hola botar sudi maroam madisi ganuk jam 1:00 ngamonggop di siak kahaluang. Itadahamu do naposoi haluang daw moluak kana matua itadadui haluang ima kalong dang kelelawar beda do kelelawar beda do kalong. Jadi molo disidikalang didok haluang unang masongok kaluang nguluminna alaniaha holan mangocop do dibotoon na tabu alai parbue natina dikonna hamateado. Setiap botari saigok do haluangon marpulu-pulu ribu merap-merap digijang ni hutai. Olo masih pata ruas ni huriata amang masih haluak kita mangina. Tabodo tongal langon. Jadi nasa jagal rabba tabodui dang macalai tu kolesterol. Asal jagal rabba. Jadi nang pe Samarindaon parmuarabada adong dison godangin na buaya heado yalak kamu jagal buaya heado angguaw nga hehualang jagal buaya di balik papam may rap matik kini doho punguan letarion di sodo pe natulaku mamabuanaw mangalang sate buaya tabu alai pangalahoy unang songo pangalaho buaya. Iyalang jagal pinahan, iyalang besada, iyalang betolu. Alai pangalahoy do unang sisongoni. Anggo jagal lay tabodo yalang.
alai unang malohot pangalahonai dina mangalangi. Ido narikot. Alayang gohita nuaing manangihon hatani di bata naing malokot hatani di batai di bagasan rohatta. Unang marisuang mulak hita tutongan di bagasta. Say hupagi bege-bege manaking namarkuron. Hudok ma sa penengtangi sa unaking hudul di joloon. Mauliate ma Tuhan. Miad doho di tonga-tonga ni bagas coroon. Saya merasakan kehadiran Tuhan. Dengan kehadiran kita memuji Tuhan. Bohado hita ruas Samarindaon. Ulido paredionu parletarion naking. Gogo jodokok kamu. Asa songon nalas rohana sidan nomulak. Jadi dang na dibuat-buat ya manginang parletare. Hamu ruas ni huria. Dang na hujo pungwa letare rotu Samarindaon. Sotungi dokok kamu ijo padita si mamorai. Daw. Alai sadarion huingot ma. Parbue ni hatani di bata di tonga-tonga ni punguan ni letarion. Buasa hudok amanginang gabe huhatidak kodo punguan letarion 15 tahun nasalpu. Baru mokot dope hami padita di HKBP Resort Bontang. Amang siobingodoro tujabu mangele kau songo padita. Borngi-borngi do tehe ama kobing tikini. Dang opung ben unang jo pola sabereko hodo naro tujabu. Borngi do tikini roa bang tehe. Roma amang siobingo tujabu. Amang paditaina. Ahi amang. Songonon. Sihol rohanami. Akka inaon. Doho akka amaon. Asaboy manian markor ninna. Aidang doktor hamu tupunguan. Ay doho tinado. Jadi do badang palaanin na marpunguanon keluar masuk. Ate hamu akka punguanina. Somal do hamu keluar masuk kan? Dak somal. Daong. Hot do hamu rodi saleleng-leleng na. Asal mati kos. Unang sogot ala marbada. Otik ala ni seragam. Gabe soro markor. Ido bajojot. Anggo ngatarhiri mau iba parletarion. Anggo hupa utang na mahalon nomulak. Iko bainom muna seragam na coklaton tu inatta. Iko bainom muna jas muna itu ausada. Unang tarhiri mau songo paditan. Sada dotonaku tu punguanon. Unang beingot hamu arsaki. Dung marapot tami di jabu ni amang siobing. Aha magowari punguanon. Hubaem magwari punguanon, punguan korletare. Disukut do tuau, aha do amang lapatan ni letareon. Marlas ni roha mahamu. Mamuka jongjong punguanon sahat na tuhu tinggalhon haduan, ikon gabe pasu-pasu ma punguan korletarion. Sahat tu sadarion, 15 tahun. Mamuka jongjong 12 tahun dukon hutinggalhon hira narap masih berengon bohi mahami molo huberek kamu dong aku letare hubereng mabuhini Tuhani di bohimu. Alania ala hurajumi di bagasan tangnyaku marparbue do pakkubasion naposonai di tonga-tonga ni ruas ni hurie. Alanido bahen dang sadar hita amanginang dohot punguan letarium molo hubereng. Amang si tanggang nagabeke tua nga maruban ibana. 12 tahun nasalpu soina majeges nagateng na. Sape klepek-klepek KKI. HP ternyata ngasap uban be. Nga matua be. Ternyata adong nang si pasahaton ni Raja Daud tuhita di partikian nuaing.
Na parjolo nga matua hita ahama nalahot tabuan di ngulut taon di hatuota. Na parjolo hamu akadamang dohot dainang sihirimon ni halak Kristen naung makilala naung matua ibana songon punguan sola gratiaon. Sotung irajumi par sola gratia dope 40 tahun ate amanginang dang beate. Molotung jeges penasida marede dang hadirion nabi. Roha parbagasan nama. Ala dihilala secara partodion dang rikot betanoon. Rikot dopeho tanoon inang. Aha do si tagamom. Ikon ngolusogo do sihirimom. Dang ditano obbe sihirimom. Boasa songon duhut dohot bunga do ngulut taon. Alani do ubahan ringgas lansiaon marpehade. Ringgas markor. Ima bohal partodion digijol manaung makilala. Naung bot arina. Alani padang situ jonna ima ngulusogot dang ngulu di tanoon. Napaduahon pasomal-somal ma dirita pajupang marsaor dohot debata. Setiap waktu kehidupan kita mendekatkan diri kepada Tuhan. Secara harohaon dang diigil na tua-tua obe aka ianakon mapain arsak. Dang diigil hita na toras be aka ianakotai sisari honotta. Alay na sida nama manarihok kita songon na toras. Alani dia kana toras rikot ma roha nadame. Di bagasan roha nadame pangma sonang ni roha di ibana ala dirajumi debata madongani nasida saliling mangulu. Napaduahon songon pakilalaon ni Raja Daud do di hatuaonna disadari ibana do kehadiran ni debata jala tahilalama holong ni roha ni debata di tonga-tonga ni ngulutta. Secara pardagingon diigil hita naung makilala, naung matua hita, naing matoktong di bagasan hahipason ni pamatang dohot harohaon na di bagasan pangaramotion ni dibata. Asa unang madele hita molo marsahit. Tuhan harualap maawin na, aladang tahab bebana ala ni sahit na. Alay molo di luas debatahi tadi bagasan haipason sahat ro di bagasan partikyanon dohonot tama mauliante itu debata. Napaduahon pakobasion na marudut. Unang masohot hamu mangulahon nadenggan. Lakukanlah sampai pada akhir hidupmu melakukan yang baik. Naparpudi di dok om mana jot nasala di hita. Ala gumudang do hita manarihon ngolu pardagingon sian ngolu partodion. Hamu akadamang dohot dainang molonunga sikop ianakot tanuaing. Ahamata di konom mutu pinopar musugut. Atsura di jauh debataho saunari. Ate Bapak Clara, ahamai tadi kokotu anak taduk berutta. Sugari sogo ialap po. Jabuido, sawitido, deposito ido. Masih 10 kilo na pinake-pake mino. Ingot perbadado isugot.
Alai hata ni di bata madok di bagasan tikion tuhita natoras, wariskanlah hidup kerohanian yang dekat dan takut akan Tuhan. Dang rikot tinggal honommu sisa 10 kiloi. Dang rikot sisa 10 petak tanomi. Sogot sotungi mabayan hasisega di pinoparmu. Alai Daud madok, Raja David madok, tadi koma parbue ni haporsiaon tuaka pinoparmu. Wariskanlah warisan rohani yang akan diingat dan dikenang oleh anak dan cucu. Molotu ngadong peta di konom musogot. Sadama doktu pinoparmu. Mardinggan jala mardami mahamu. Ala si basa ni debatado saluhut nana adong nadiau. Gabe dohonon ni halak ma dung dipataru ibana tu inganan paradianan parsato kinani sonang mamodong honamar tuai buhama imana nang pemate sonang modom yanakon na marsiranggutan aladong do peristiwa songoni. Moding bapak na geleng na nang manaruhon na torasna. Alanya dangadong meme na denggan ditadikon tu pinopar. Alanido bahen didok ede ni panurat ede dang marla patana uli na denggan patupa omu molo dung mati ya. Habe hororik ko nang amati hita. Neng dibaik ko marambulan sa Mercedes, dang diberek ko bi. Molotung padati pe mabuah batang musogot, dang diberek ko bi. Ditiki ngulukom manian. Denggan patupama na denggan. Songonido Raja Daud lamadok tuaka pinoparna nunga matua beawamang. Ngarabon besi malolokku ngasap uban beau om manahu tadiko tuhamu. Parholong pardame biar mida jahuba mahamu. Ala biar mida ni jahoba mual ninasa pasu-pasu. Napaduahom moloadong dison Raja Parhata. Dang nama do amang si Mamora, amang ala si Mamora som marjamita. Daw. Molo mangido godak kita sotung dipangaido hamu be edde. Suka-sukamu Tuhan, suka-sukamu Tuhan. Sadi hari mamar lomo-lomo debata. Enggak pernah Tuhan suka-sukanya sama kita. Kita yang suka-suka kita sama Tuhan. Anggo debata, dakya debata marlomo-lomo tu natinopana. Alasian mulani mulana, ditopa jolomai, tumiru rupana, tudos tu pangalahona, ditopa nadenggan, ala ulido di ida debata, ise do mabanroa, jolomai do mabanroa, ala ni dosai, gabe tabaem medeta, suka-sukamu Tuhan, saya darah tinggi doa salibain edde. Saya bilang itu tidak ada makna teologisnya. Tuhan tidak pernah bersuka-suka kepada kita. Tapi kita yang selalu bersuka-suka. Mardosa ho diulang kodo pe mardosa. Marminggu ho alai saya berbadai do pe ho. Dahita dona suka-suka tanah martuhani. Marsaito Tuhan pemelum Tuhan orang mati au Tuhan. Dah sudah pangiduatta molo martangiang suka-suka kita. Tidak pernah suka-sukanya Tuhan sama kita. Hita do marlomo-lomo mangido manangahan yang tapangido tu debata. Nang terpasu-pasu, nang marpinopar, nang mamora, da sudedo pangido atta. Sadi hari horoa Tuhan mangido tu hita. Holasada do didok debata tu hita. Di bagasan Tuhan Yesus Kristus
haholonge Tuhan Jahoba de Batam, sian nasa roham, sian nasa ate-atem. Ipe maol, saya tado masuka-sukamu Tuhan. Holani do de bata, haholongi ma Tuhan Jahoba de Batam, sian nasa roham, sian nasa ate-atem. Ipe dang diuloko, haholongi ma dongam mujolma doso dirim ipe cemburu ho. Jadi sutung cemburu hamu pungwani nai molo dilihat parletare sugu tu hamina dua do inang ate. Alaniaha sogo roha mangida hala sonang, sonang roha mangida hala marsak. HP didok haholongi madongam mujolma doson dirim. Kalau orang lain menjadi terberkati karena engkau, itulah kebahagiaanmu. Ala didok unang hirim naing buanon nihala bunga tuho. Alai suan ma bungai di porlakmu asa dibereko nauli jala halak pe mamereng naulina sinuami. Tanamkanlah kasih di dalam hidupmu. Lakukanlah kasih itu di dalam hidupmu. Nang penang matua hita songon Raja Dauti. Sonang dohita alarap dohita dohot Tuhani. Jadi molonga matua hita manginang. Hamu akalansia sotung didok roham. Molo tungadong PDP sitom di paholtik-holtiko pait tero ujungna. Sada dona arga di sari hondo tok tongolu tasaliling mangolu di tano sahat rudi saleleng liling nado asini rohani de bata anggo hita amatta tuinata sipata marpanobbo do holong ni rohatta sabulan marbada dungi masih tupat tangan sabulan masih serbengan holas sadari do senyum-senyum sogok ngamurhing alai anggo asi dohot holong ni rohani de batatu hita dang manoktong rodi saliling ni lelingna alani edeta nomor 716 omma pangujungi pemain keyboard ya ngantuk ini pemain keyboard 716 alaya manginang ditikina mangedehon hita sebelum reprenna. Tunggu dulu, jangan dulu dibunyikan. Ditikit taedehon satu bait holan taedehon anong bahen maahu parhitiammu tabay matangat tatuson tuadora taon ina hitama. Jangan dulu, saya nggak suruh kalian main dulu. BG tangihon. Nah. Holan tadok anong bahen maahu parhitianmu pasu. Jadi tatoba ma ditiki mangedehoni tatiop tangata tatoba ma tuadorata dohot tangiang mahita madokoni marede mahita.
atas nama Huria HKBP Sentosa, madok mulai ante hami tupunguan korletare, gabe pasu-pasu mahamu. Di tonga-tonga ni Huria, di tonga-tonga ni Pakobasion, hupar hatopot, sadarion, mengingat pelayanan yang begitu indah selama melayani di HKBP Resort Bontang, di Jalahyamu Hamituson, martangiang masih tangianga mahita sude ruas ni Huria, nang di tonga-tonga ni Punguata, bahen maahu, parhitiamu, pasu-pasum, mabaor mai, amen martangiang mahita. Mau lihat yang madihu oleh Tuhan. Sonang so haribu-ribu kami majakon hatam nabadiai hu hilala hamido na jongjong ho mamasu-masu hami na pungunu aing di bagas joromon sian roha parbagasa kami Tuhan mamuji pasangap guarmu nabadiai songon naposom si Daud nama mereng nama kilalahon nunga sab uban ibana nunga rabon si malolongna nunga jonok ne partikianna alai di hati dakon naposomi duale Tuhan nasomalua ibana sia tonga-tonga ni nguluna marsaor rap dohot ho songoni mana kami ale Tuhan di bagasan partikianon di tonga-tonga ni ngulu nami nang punguan nami nang di keluarga nami nang di aka ianakon nami jongjong maho manjongjongi hami jalaparar mahami asa padang si tujoni masih tatapon nami ala songon bunga-bunga nang bulung-bulung dongolu namion dia masih buanon nami dahapor siaon dohot holong ni rohanami tuho mau liate matuhan bui hami marsaor sadarion rap dohot punguan korletare sian huriam HKBP Resort Bontang dipakilalahon naposomodo ale Tuhan parsaoran di bagasan Pakobasion di tonga-tonga ni huriam dipakilalahon punguadodo ale Tuhan ragam ni pasu-pasu na pinasahatmu di tonga-tonga ni keluarga di ianakon nang dipinoparpe alai di pahot hodo hapor siaon ni punguanon maka tidakon hatam di bagasan paredion tuganup humaliang asagabi pasu-pasu nasida Tuhan songoni mana kami luhud napungu di tonga-tonga ni bagas joromon pasu-pasuommu mahami asagabi pasu-pasu mabaor siak kami maka tidakon sudi pabahenammu nadenggan dingolu nami Tuhan hubereng jala hupakilau kami ragam namasa di tonga-tonga ni sadok portibion nang humalia kami marhiti rapot naung niulahon ni sudi partohonan padita nadong di distrihon marsada ni roha Tuhan asa saluhut Pakobasioni bain sangap di guar mumai asa reta mangalaka reta mangulahon hobar ruhut ni huriam molo tu ngadong Tuhan ruas ni huriam na di bagasan hagalion ni pamatang na sipata marukil marsak di bagasan obason ale Tuhan mangido manghelek mahamisian asini roham
jama pasu-pasu urasi upat persahiton, sian saluhut pamatang ni ruas ni huriami, patogu hapor siaun nasida, asaholan homa di pangasahon, ala lomo ni roham manasaut, di tonga-tonga ni ngolunami. Pasu-pasu saluhut aka ianakon nami Tuhan. Nadau jonok namar sikola nakarijo, patongon narikot dinasida, named-med, pasu-pasu ibur magudang, dihatuaon, patugu jala pasunggul, turohanami, asalam solhot hami marsaor rap dohot ho. Dinamulak hami tutongan ni bagas nami, ima buanon nami, ima barita honon nami barita las niroha sadarion, anggo asi dohot holong niroham, hot doi rodi saliling nililingna. Di dosa pangalausion nami, sesa saluhut dosa nami Tuhan, asatama jala talub hami, gabe anak haholongam musikat niho, mamaritahon holong dohot dami, di tonga-tonga ningulu nang parsauran nami, bahen mahami, parhitiammu, pasu-pasum, mabaor mai, ali tuhaku, patu pamaau, hobar tulomo ni roham, di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami. Amin. Mari demahita. Nalas juru
debata amanami na di Banua Gijang. Hodo haroroan ni saluhut si lehon na denggan. Dohot nasa ulibasa nama uliutus. Upasahat hami masian nani lehom mitu hami pilihan nami tuho. Sai jalo mai gabi uap na khusus di jolom. Pasu-pasu mai jala ramoti. Asa hupar hasea kami pilihanon. Pati bulhon harajaumu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami, marhite-hite todim. Asalam hutadahami godang ni si lehon-lehom itu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Manami na di Banua Gijang, sai pinarbadia magoarmo, sai Roma harajaonmu, sai saut malomo ni roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang, lehon ma tuhami sadarion hanguluan siapari, sesa madosa nami. Songon panisanami di dosa ni dongan namar dosa tu hami. Unang hami to gihon tu pangujunan. Palua mahami sian pangago. Mulak mahamudi bagasan dame, jalo hamu mapasu-pasu sia Tuhan debata. Di pasu-pasu jala diramuti Tuhan debata maho. Disondakon Tuhan debata ma bohina tuho. Jala asima rohana midaho. Sai didopakon Tuhan debata ma bohina tuho. Jala di pasaor homada mena tu todim. Amin. Horas madita salutna. Hor